Aled Gwyn Job ar y gair. Wel, mae arweinydd newydd y Blaid Lafur, Sir Keir Starmer, wedi ceisio dangos ychydig awdurdod y penwythnos hwn. A hynny trwy ddiswyddo un o aelodau ei gabinet o, sef Rebecca Long Bailey. Y trosedd Rebecca Long Bailey oedd ail drydar erthigol amddangosodd yn yr Independent oedd yn awgrymu bod yr heddweision hynny fy'n ynghlwm wrth farwolaeth George Floyd yn America wedi cael ei hyfforddi gan Israel. Wel, mi alla rwy'n feddwl ar un ystyr bod hyn yn benderfyniad ychydig bach yn eithafol a dweud y lleia bod rwy'n yn colli ei swydd ar sail ail drydar erthigol oedd yn anerbyniol yng ngolwg arweinydd y blaid. Ond mae yna gyd-destun i'r stori yma, wrth gwrs, a'r cyd-destun hwnnw ydy'r ffaith bod gan y Blaid Lafur broblem ddifrifol gyda gwrthsymutiaeth a fflyd o achosion wedi dod i'r golwg yn rhengoedd y blaid dros y blynyddoedd diwethaf. A'r blaid hithau bellach yn destun ymchwiliad gan Comisiwn Cydraddoldeb i fewn i'r holl fater yma o wrthsymutiaeth. Felly ar un ystyr, mi alla rwy'n feddwl bod Sir Keir Starmer wedi gallu defnyddio Rebecca Long Bailey fel bwch dihangol cyfleus iawn mwyn dangos bod y Blaid Lafur yn dechrau mynd i'r afael ar broblem hon. Mae'r holl saga yn codi'r sgwarnog yma hefyd yn dydy ynghylch be'n union ydy'r berthynas rhwng gwrthsymutiaeth a beirniadaeth deg o wladwriaeth Israel. Mi ddyle y ddau beth fod yn gwbl ar wahân. Hynny ydy bod gwrthsymutiaeth sef casineb at Iddewon, bod hwnnw'n hollol anerbyniol ac yn rhywbeth yma pob gwlad wedi ymrwymo i wrthwynebu. Ond mi ddyle beirniadaeth deg a chyfiawn o wladwriaeth Israel gael i chaniatáu fel rhywbeth sydd yn gwbl ar y wahân. A mae rhywun yn cael yr argraff weithiau bod Israel yn defnyddio gwrthsymutiaeth fel esgus gyfleus iawn i rwystro ac i barddio unrhyw feirniadaethau o'i polisïau presennol nhw, a da ni gyd yn gwybod bod rhai o'i polisïau nhw yn wedig ynghylch y modd nhw'n trin y Palestiniaid yn heiddi cael ei beirniadu ac yn heiddi cael ei gosod o dan y chwyddwydr. Ond elfen arall o'r stori yma sydd wedi dod i'r golwg ydy i fod yn enghraifft pellach o beth sy'n cael ei alw yn Saesneg yn cancel culture. Rwan ta, dwi'n siŵr iawn os na gyfieithiad Cymraeg o cancel culture, ond mi wsyn ni'n rhoi cynnig ar cae trafod. Holl ystyr cancel culture ydy'r diwylliant presennol yma ynghylch mygu barn a ffrwyno barn. Os nad ydy o'n cyd-fynd a rhyw fath o farn sydd yn gymeradwy ac yn dderbyniol yng ngolwg carfan o bobl. A mae cancel culture yn gallu amrywio o mygu barn, atal rhyddid barn i bobl. Mae'n gallu golygu peidio rhoi llwyfan i bobl fynd i siarad mewn rhai prifysgolion. Mae'n golygu dirmygu ac erlyd pobl yn ddidrgaredd ar gyfryngau cymdeithasol. Mae hyd yn oed yn gallu golygu fod pobl yn colli i swyddi yn sgil cancel culture. Os ydy'r pwysau a'r cyndaredd, a'r digio a'r pechu yn ddigon cryf, mae yna esiamplau o bobl yn colli i swyddi. A hynny'n aml iawn am ddeud pethau digon diniwed, mynegu barn a dim ond deud pethau sydd har i meddwl nhw. A mae o yn rhyw ddatblygiad sinister iawn sydd wedi gafael yn cymdeithas ni dros yr falle 3, 4, 5 mlynedd diwethaf.
ac mae o weld fel parhau o yn mynd ar garlam a mwy o bobl yn cael ei dal i fyny yn yr holl storm yma ynghlwm wrth cancel culture. A beth sy'n drawiadol ydy bod cancel culture yn ffenomena gwbl secular ac yn rhywbeth sydd yn meddiant yr adeg chwith yn bennaf. Mae yna elfennau ohono fo sydd yn atgoffa dyn o sut oedd yr eglwys yn ymddwyn yn y canol oesoedd, lle roedd pobl yn cael eu esgymuno, lle oedd pobl yn cael eu herlyd, lle oedd pobl yn cael eu herlyn am fynegu barn oedd ddim yn gymeradwy, am gredu pethau oedd ddim yn dderbyniol yn olwg yr awdurdodau. A hynny'n aml yn arwain at ganlyniadau difrifol i unigolion oedd yn cael ei dal i fyny yn yr holl elfennau hyn. A rhyw hysteria ynghlwm ar sefyllfa lle o'na rhyw ysfa a rhyw awydd i chwilio am hereticiaid, a chwilio am bobl i'w cosbi, a chwilio am bobl i'w hesgymuno ac i'w cywilyddio yn gyhoeddus. Wel, mi fydda cynheiliaid cancel culture heddiw yn wfftio unrhyw awgrym bod yna elfennau crefyddol ynghlwm wrth yr athroniaeth yma. Ond sgwn i, mae'r ysfa grefyddol yn y ddonoliaeth wedi para am filoedd ar filoedd o flynyddoedd, ac mae'n rhywbeth sydd yn elfen diemwad yn personoliaethau ni mewn gwahanol ffyrdd. Da ni gyd yn gwybod am yr elfennau dyrchafol, yr elfen cadarnhaol, yr elfennau positif sy'n perthyn i fyd crefydd, a da ni yng Nghymru yn fwy ymwybodol o fendithion y traddodiadau crefyddol na llawer i wlad arall. Ond da ni hefyd yn gorfod cydnabod yr elfennau tywyll, yr elfennau dinistriol, yr elfennau erlitgar sydd hefyd wedi bod yn perthyn i'r meddylfryd cul crefyddol ar hyd ac yn urfoedd, sydd wedi achosi difrod ac achosi marwolaethau i filoedd ar filoedd o flynyddoedd, o filoedd o bobl ar hyd blynyddoedd. Felly mae gofyn i rywun fod yn wyliadwrus o sut y gall rhai o'r elfennau mwyaf negyddol a'r elfennau mwyaf dinistriol yn y meddylfryd crefyddol ail ymddangos yn cymdeithas secular ni heddiw ar wedd newydd, gwedd wahanol iawn ar un ystyr, ond gyda seiliau sydd yn rhoi rhyw atsain i ni o rai o beryglon gorffennol, oherwydd yr un yw dyn o hyd ynde.